Hola, ¿cómo está? Nosotros somos de Cochabamba. Mi hermano y yo cocinaremos la comida Hatago. Mi nombre es Alejandra. Mi nombre es Paolo. Los ingredientes que necesitaremos son 2 amarros de comelillo previamente bien lavados, 1 kilo de carne pulpa amartajada para cortar en trozos pequeños, 3 cabezas de cebolla picadas en cuadraditos pequeños, 1 kilo de papa tuna pequeña y pelada, 3 vainas rojas licuadas, aceite lo necesario, una pizca de pimienta dulce, una pizca de comino, 3 ajos picados, agua, sal a gusto, vinagre para acompañar y nuestra riquísima llajua. Se necesita un tomate, 2 locotos y quirquiña. Empezaremos poniendo la papatuna en una olla de barro, hirviendo. Esperaremos dentro de unos 10 a 20 minutos para que la papa esté blanda y pondremos una pizca de sal. El comelillo por 10 minutos. Después haremos lo que es el ahogado. Para este ahogado necesitaremos lo que es el aceite. Echaremos. Después utilizaremos lo que son las 3 cebollas picadas. Junto con los 3 ajos picaditos. Después pondremos lo que es la carne ya picada en cuadrados. Sazonaremos lo que es el ahogado con sal a gusto, pimienta, comino, agua lo necesario, sí, así. Y movemos. Ahora ya tenemos el comeyuyo ya cocido y achumado y pasaremos a cortar y sacaremos el exceso de agua. El comeyuyo es una hierba que contiene hierro, sirve para la anemia y los huesos. Terminamos de mezclar todos los ingredientes. Esta comida es tradicional de mi familia desde mi tatarabuela, bisabuela, abuela y mi mamá. Ya son 5 generaciones que llevamos con esa tradición. Antiguamente esta comida se les hacía hacer a las futuras esposas de los hijos de la familia, ya que se les hacía pelar la papa tuna y tenían que pelar en corto tiempo y tenían que sacar la cáscara de la papa muy delgada. Está listo nuestro hatago, ahora pasaremos a servir. Nos acompañaremos con lo que es el vinagre, nos colocamos a gusto y nos pondremos nuestra yajuita cochada. Este es nuestro plato tradicional de nuestra familia, espero que les haya gustado y eso es todo, amigos. Eso es todo, amigos. Adiós.